Ito ang 107.7 Energy FM. Sa bahay, opisina, kotse, taxi at jeep. What? Tricycle, FX, basta masikip. Palengke, internet, plaza, karinderya. Energy FM, nagbibigay saya. Huwag mong sabihin radyo, sabihin mo number one. Energy. Pangga, Energy kaibigan mo. Pangga, Energy ang numero uno. Kaya't bumangon na at isigaw mo. Same, same, pero iba. Huwag mong sabihin radyo, sabihin mo Energy. Naka-Energy na ba ang lahat? Lagi, lagi. Buena Ronda! Buena Ronda! Kasabay ng inyong paggising sa umaga, mga balitang matapang, hindi matabang. Buena Ronda! Ihahatid door to door sa inyong mga tahanan. From here, there, everywhere. Buena Ronda! Ihahain ang patas at mga positibo at negatibong pananaw sa mga kaganapan, whether you like it or not. Classic talaga! Buena Ronda! At ngayon, narito ang inyong The Good Vibes Man na papalit sa nakasanayan niyong umaga, Kasimanwang Malbert Dalida sa Buena Ronda! Buena Ronda! Malbert, Buena Ronda! Classic talaga. Buena Ronda! Buena Ronda! Classic talaga. Buena Ronda! Buena Ronda! Buena Ronda! Buena Ronda! Good morning. Magandang umaga po. Mayad-ayad nga agahon bilog nga probinsya't Aklan, mayad-ayad nga agahon bilog nga banwa't Kalibo. Sa kon anano mang sitwasyon, anano mang kahigayunan, I love you, mga pangga! Buena Ronda! Buena Ronda! Alas 5:05 eon aton karon nga oras, mga kasimanwa, dayawon ang Diyos sa gihapon sa bag-ong adlaw nga nag-abot sa aton nga kabuhi. And thank God, it's Monday! Buena Ronda! Buena Ronda! Matter of fact, katapusan nga Lunes sa buean it Hulyo, dagon 2024. Katapusan para sa Lunes nga adlaw, pero umpisada nga adlaw man para sa aton nga mga chikiting, sa aton nga mga children, sa pagbalik eskwela. Buena Ronda! Buena Ronda! Balik eskwela raffle promo. Abo uman kara nga mga dueonggan mapuno ag. Wa gihapon kamo gabangangon una. Raffy Tulfo! Ay, sorry gid. Bukon mat-a gali, ano? Abi ko, tanan na lang nga butang sa babaw it kalibutan, iya sa Pilipinas hay espesyal gid ang mga tinaga ruyon ngaron. Sabagay, tanan na lang haeos nga mga problema ginapaabot igto. Makon mo ro pinakasambilog sa ginadays-ayrihan ko hay kat parte ngato sa hotdog ag putlo ngato, ginpa-Tulfo gid. Gin-entertain man nanda sa ngaean nga may content. Ag maghinibayag, ay. Mayad pa si Ginoong Raffy Tulfo hay naga-income sa mga problema ko mga tawo. Mayad man ginabalik man tanan ro iba, no? Bukon daw pareho sa iba nga kilala naton. By the way, how to be you po? Dumduman ko anay si Miss Mystica. At our own expense, mga kasimanwa ko, no? Nagawawaw man kat, ay, ma. Pero na sanda, anda't diskarte sa pangabuhi ron. Importante, matigayon man naton nga mapaeskwela aton nga mga inunga. Mapatapos naton sanda nga may literal nga may sueod ro ueo. Bukon it kon anek-anek nga mga wa't kapuslanan. Magpabilin magtatak sa mga inunga naton nga nagaeskwela rong respeto nga ginatawag. Alinon mo kon nag-graduate ka't abogasiya, kon tanan nga mga matag-as nga mga pilosopiya sa kabuhi, kon indi ka kantigo magtratar sa tawo. Sibilisado kita baga, ag tapos may mga nagakaeanabo. Ay, sorry gid. Anyways, ha, may klase, may opisina, indi magtinabad, indi maglinabad, bangon, bangon, bangon! Buena Ronda! Buena Ronda! Sa tanan naton nga mga biyaheros, agahon pa. Mga boss, amo, manager, kapitan, kagawad, konsehal, maninoy, agalon, lord, nano pa gusto niyo itawag niyo. Good morning kinyo tanan. Buena Ronda! Buena Ronda! Ba, nagbukas unyani gid man kag Juliana. Or how do you pronounce it, by the way, ha? Juliana Market? Nasa may atubang man it aton nga Kalibo Public Market. As in, literal nga bukas, kaina naagyan ko man, pero hay so far, ha? Walay pa it mga nagabaligya. I don't know personally kung may mga tenants eon. Tagpila baga ro kuan pwesto to ay. Kasimanwang Maria Lenny Ribito, hi Madamski. Pwede gusto mo mag-occupy ka igto sangka stall. Ako galing ro maga-serve nga bystander igto. Kasimanwang Vinci Mahi, partner, sir. Try nyo kaya, ako man igto magakuan, magapungko bilang bystander. Sa tanan man naton nga mga stalls, mga stores, mga kaean-an, restaurant, sa tanan nga mga arroz kalduhan, bulaluhan, kaean-an, ilimnan. Oo. Ay nano ro nga dating kinyo itay kara nga agahon? Sa may kuan baga, ma'am, ho, sa may Juliana Market. Tubang ron it Kalibo Public Market man. Abo eon makaron it mga bagaligyaan. O, tanan makaron haeos hay naging business-minded. Hambae ko ngani personally, may ginbilin man nga madaayad rong anaya nga COVID-19, dumduman nyo to? Una gali makon do mga abilidad nagguguwag. Nag-online selling ro mga Pilipino kato. Tapos hay natuto pa it ginatawag nga plantitos, plantitas. Ay, pangutana, hay nano naka-recover eon gid man baga kita sa ekonomiya ta? Hay tao ngani, ay, o, sige da sur pinanupod it ayuda. Kamaan naman mga kasimanwa sa nakikita naton nga mga usual nga mga senaryo. Kumbaga, nahimo gid nga quote and unquote tradisyon nga kon may baha, wa gid ginausuyi it solusyon, do gina-offer lat pirmi ayuda, food packs nga mga Buena Ronda! Buena Ronda! Kakon eang personally ha, imbis ba nga kwentahon ta abi, huyapon ta ro mga presyo, haega it duyon karon nga mga food packs nga haning noodles, sardinas, ag kinilo-kilo nga bugas, kon ginhuyap ron ginhimo, gingamit dong budget sa pagtao, somehow, it bukon eang band-aid solusyon kontra sa pagbaha. Buena Ronda! Buena Ronda! Di ba, hinano man abi hay literally nagagamit pa nga estratehiya it pila naton ka mga politiko, pila naton ka mga public servants ro pag-angga sa tawo kon may baha, may kalamidad. Ay, kaeuoy man kamo, no? Ay, rarong ayuda kinyo, oh. Oh, pero kon gintutukan, gindetermine, naging scientific man kon amat baga aton nga mentality, aton nga abilidad, nano gid baga rong kausa it pagbaha ngara? Oh, para nga bukon eang it makapahaom, kundi literal nga masolusyonan. Sige lang, sorry gid ay. O, sa tanan naton nga mga lolo, lola, una. Siguro, hambae ko gid ngani. Timing nga timing gid, pareng Griggy, ha. Shout out sa ang wifey nagaeaha para sa bagon it among daywang ka chikiting. Ang ginasingit ko pa ngani, kunta. Sa tanan naton nga mga mommy, daddy, nanay, tatay, mama, papa. O, sambilog una hay nagasag-ob. Sambilog una abi nagauna eon it paligos. Ro iba nagabukad-bukad eon it anda nga mga notebook. Anda nga mga papel, ginapangsugatan eon, hay kabii agi wa pag-obra, ha? Hadagan gihapon hinampang cellphone, hadagan gihapon in-email. Umpisa man makarong adlaw, ha. Limitado eoman do pagbuyot it cellphone, mga chikiting, basi eang. Ay, duna ngara sa dahil kara nga unang adlaw man pagbalik sa eskwelahan aton nga mga inunga. Iba-iba man nga mga senaryo. Ma, wa ko't bagon. Aman, wa't bagon, indi ka magbagon ku ugang ibis ngara, inusnos ko sa ing baba ra makita mo. Sana all may mga ginaeaha nga mga bagon. Sa tanan man naton una nga mga children, mga estudyante naton. Ay, good morning kinyo tanan. Wa gihapon gid, indi gid. Ara, oo, pangkusion ta kamo, bangon nyo na, bangon eon, bangon, bangon, bangon. Buena. Sa tanan man naton, of course, nga mga biyaheros, biyaheras. Maka-smile, smile eoman kara aton nga mga van drivers, bus drivers, jeepney drivers. Magawas man tana sa pilang ka mga igmanghod naton nga may mga sarili nga mga saeakyan, may mga motorsiklo. O, dahan sa biyahe. Haeungan dong kabuhi, haeungan dong mga pasahero man, ha. Sagi dutdot, dutdot, sagi puno-puno gid. Ro gin-design nga tatluhan, hala sige, ha. Idasok gid ay ap-atan abi dikaron don. Dayaw gid man ako, to be honest, ha, ag wa ako't naila nga may maeain buot kakon sa realidad. O, kita nga mga Filipino, may pagka-engineer man kita, no? Ro nag-design or gin-design do pueungkuan it saeang ka van nga tatluhan, obrahon naton nga ap-at or limahan. Maakig kita dayon sa gobyerno kon i-implement dong insakto. Kadisgrasyahan kon ama't aton nga ginausoy, ma kon overloaded eon. Nano pa abi inyong irason karon, mga boss? Sige lang, wa man ako kasayod, wa man ako kita. Akon-akon man lang ro. O, nano makaron do mga style, nano ro mga marketing strategy it aton nga mga, kon ama't makaeuoy man ngani ro iba naton ngara nga mga drivers. May una nga tig-3 oras nga inistambay, wa gyapo't pasahero from Kalibo to Caticlan, vice versa. Ginhawa ngani ka panueupot it pasahero, matao pa tag-50 sa mga tricycle driver nga nagahatod kanda't pasahero. Ata, sige, agree man kon agree. Ro tawo, mabuhi man sa tawo. Wa eon kita't mahimo karon, anda ma't aron nga agreement. Pag may ihatod ako nga pasahero kimo, ako tricycle driver, taw-an mo man ako it tip. O, ay siin man dayon bawion it daya nga operator it van duyon ngaron nga tip ngaron? Ay indi man pwede nga kamo lang pirmi't ana ro mabuhi. O, di ba? Ay! Ku una man na, wa man mana't uso ron ag. Ay, alinon mo ngani. Anyong ideya ruyon ngaron ay alinon tay tanan kita gusto nga mabuhi. Ronda. Nagaabot man tana sa punto nga ba, susmaryosep, my goodness, may gulay, may corned beef, may sotanghon, may Tabagak Incorporated, may kuri nga libat, o. Kolorom pa more. Buena Ronda. May naistorya ako nagligad. Ay, last week nga to'y may na-apprehend ro aton nga regional office it Land Transportation Office nga kolorom. Ay, sa probinsya't Aklan, kabahoe-bahoe pa man kong penalidad, sus Ginoo ko. Kon ikaw kuno suplado nga driver, indi ka kaantigo magpakisama sa mga grupo it legit nga mga van drivers naton. Isugid ka gid sa Land Transportation Office, bugto ka. Ay, nako. Sa ginatawag unfair competition. Tama man to imong point ngaron, Kasimanwang Vince Imahi, partner, sir. Namit gid man abi ro pagdasok-dasok ngaron gid ay. Hala, sige, sa tanan naton nga mga pangga, mga darling, mga sweetheart, sa 16 tanan nga kabaranggayan iya sa bilog nga banwa't Kalibo. Ay, nano? Ronda! Ronda! Ba, si Kalibo Mayor Juris Bautista Sucro nakaabot pa sa iba nga lugar, ha? Para magpanupod it ayuda sa mga nabaha't atong mga kasimanwa naging biktima it Bagyong Karina. Ay, pila naton ka mga igmanghod, wa man gaeain buot niyo, wa kamo mataw-an iya sa probinsya't Akean, binaha kita iya ay. Duyon ta. Aton-aton man lang, ha, kon nano mat-a ro intensyon ni Mayor Juris Bautista Sucro, ana ta ron. Ronda! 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 Sa mga gusto nga mag-drawing sa andang isip, basi may plano ta ang iba si Mayor Juris ngara man. Buena Ronda! Buena Ronda! Kon halimbawa, nalipat imaw nga charity begins at home, ag idto't imaw nagumpat sa iba nga lugar, anaw ta ron nga diretso. Buena Ronda! Buena Ronda! Importante, may mga instruction eon imaw iya sa mga tawo sa ubos, indi niyo pagbay-i ro banwa't Kalibo. Ay, gali. Ta, sige. Ay, ila man ba kamo mag-uistorya, partis politika? Tanan naton nga mga ginapatihan ta aspirantes pag-abuton ngara nga eleksyon. Uling-lingon ta man pangabuhi nanda. Buena Ronda! Buena Ronda! Basi man ta in fairness, kampante imaw sa ana ngara nga mga movement, sa ana nga mga activities. Para kana sa bunay tapos eon, bag-o eon dong Kalibo, ngani sa iba man ako nga probinsya maagto. O, kon kinahanglan magbulig. Panupod it mga goods, ha. Ay, mayad mat-a ron. In fairness, ay akon nga buot hambaeon, ay nano wa nagsunggod inyo nga buot? Ay, gani, wa mat mga nag-comment, "Hey, kami ta riya, Mayor Raffy Dolpho dyan!" Sa mga taga-Isla't Boracay, mainland Malay, Buruanga, Nabas, Ibajay, Tangalan, Bacato, Numancia, Marinoles, Oliva, Camandalag, Balete, Batan, Altavas, and Washington. Welcome sa palatuntunan! Buena Ronda! Buena Ronda! Like, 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 share, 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 mga kasimanwa, aton ngara nga pag-ililiba, palatuntunan ta via live stream, mabatian man via Aklan Cable Channel 3, Paradise Cable Television, mga kasimanwa, ha. Sa tanan naton nga mga listeners man sa mga neighboring provinces naton, sa bilog nga Western Visayas, sa bilog nga Panay Island, sa bilog nga Region 6, sa bilog nga Pilipinas, sa bilog nga kalibutan. Buena Ronda! Buena Ronda! Nami ro ok, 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 ok it sangka eaeaki ngadto kon nagligad nga gabii sa may tagas Tangalan. Gapupungko sa backseat it daya nga tricycle. Binuno, ay nano, kumusta to? Buena Ronda! Buena Ronda! Don't worry, be happy, ha. Ay inyo ngaron nga mga mensahe nga ginpangsalpak, aton don nga ubuson. Kaibahan, di ba pa naton nga mga balita, impormasyon, mga kasimanwa, pagkatapos gid lamang pila ka mga reminders, pangabay! Hueat-hueat sa kaburuna! Buena Ronda! Buena Ronda! Fatty liver bala ang imo problema? Mag-DTX 500. Ang DTX 500 may compound nga Momordica charantia nga nagahatag proteksyon batok sa liver failure. DTX 500, ang best friend mo kontra fatty liver. Bakal na sa mga botika. D3 Bio with VCO. Ako si Ana. Before, problema ko gid ang akon irregular nga regla. Kis-a, galab-ot gid 3 ka bulan bala. Sang pagtumar ko sang D3 Bio, baw okay gid ang resulta, subong normal na gid. D3 Bio. Ang D3 Bio nga may VCO. Ang VCO nga may D3. Mabakal sa mga botika. DTX Coffee Mix. Eric Ledesma, mataas ang akon nga sugar, nabatian ko ang DTX Coffee Mix nga bulong gali ini nga kape. Gintilawan ko man, nagpagsik ang akon nga lawas kag nagnubo ang akon sugar kay may ara ini gali sang ampalaya extract. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga botika. Aklan Cable TV po, at your service. Uy! Aklan Cable! Nandito na sila! Malinaw na cable TV para sa pamilya o unlimited internet na kailangan para sa negosyo, assignment ni bunso, at video call ni ate sa abroad. O kumustahan nila nanay at tatay, sila'y iyong maaasahan talaga. Magtatatlong dekada na walang palya. Kaya tiwalang-tiwala ako, siguradong konektado. Tunay pa ang serbisyo. Okay na po, ma'am. Maraming salamat, Aklan Cable TV. Para konektado sa maaasahan at tapat na serbisyo, bumisita sa Trigar Building, Pastrana Street, Kalibo, Aklan, or tumawag sa 268-4335. Aklan Cable TV po, at your service. Kasimanwang Malbert Dalida, Buena Ronda. Magandang kalusugan. Sino po sila? Si Dolores po. Taga saan po kayo? Anawan, Ocampo po. Kayo po, nanay, umiinom na ng ating rice coffee? Opo, matagal na po. Nung kayo po'y uminom ng ating rice coffee? Magaling na po. Hindi na po nag-aano yung blood sugar ko. Mababa na po. So, nakatulong ng napakalaki yung pag-iinom po ninyo ng ating rice coffee? Napakalaking tinulong talaga po ng rice coffee po sa blood sugar ko. Simulan mo na rin ang pag-iinom ng Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14-in-1 plus 1. Allen's Mart and Allen Merchandising. Mga suki, may balik promo na sa Allen Merchandising and Allen's Mart. Pabugas-bugas sa gihapon eang kita. Raffle promo. Sa Allen's Mart ag Allen Merchandising kamo mangompra ag may raffle ticket promo ka na. Magadaog ka eon buenas paraing baraka. Sa gihapon, mga suki, abante na! 50 ka sako nga bugas, winner ka! Allen Merchandising and Allen's Mart, nagapanubo kami kumo kamo pinagabi. Pabugas-bugas sa gihapon eang kita! Raffle promo! Per DTI Fair Trade Permit Number RVI-AKL-02-010, Series of 2024. Maayong adlaw. Ako si Brian Rivera from the Heartthrob Bullies of Iloilo. We are a group of American bully owners and we gather together to talk about how we can become better fur parents. Sa kadamo sing obra, I need to take care of myself by eating right foods and regular exercise. I also have MX3 capsule, cholesterol and fat-free. Wala na akong hahanapin pa with MX3, tunay, natural, at orihinal. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Sa halagang 60 pesos lang, makakatulong ka na, protektado ka pa. Maaari ka nang maging bahagi ng Philippine Red Cross Membership Program. Bilang isang member, meron kang access sa iba't ibang services at assistance ng Philippine Red Cross. Ang iyong pagsali sa membership program ay magbibigay rin ng suporta sa mga serbisyo ng Philippine Red Cross na tumutulong sa mga taong nangangailangan. Maaari kang pumili mula Classic Membership, Premier Bronze, Premier Silver, Premier Gold, Premier Platinum, Senior Membership at Senior Plus Membership. Bumisita sa pinakamalapit na Philippine Red Cross chapter o pumunta sa link na ito. Kaya ano pa ang hinihintay mo? Halika na at maging miyembro ng Philippine Red Cross Membership Program. Dahil dito, nakatulong ka na, protektado ka pa. Saan mang sulok sa Aklan, pinakikinggan. Kapag may aksyon at balita, nakatutok agad. Sino ba nagsabi na wala nang libre sa panahon ngayon? Kami! Meron. Saan? Sa Life Extension Medical Clinic and Pharmacy, libreng medical check-up kasama ang mga medical doctor partners. At dito po sa Kalibo, pwede po kayong pumunta sa Rescate Building, Mabini Street, Kalibo, Aklan. Pwedeng-pwede po kayong tumawag sa 500-9905. Text and call 0917-318-1194. Libre pero de kalidad na medical check-up sa Life Extension Medical Clinic and Pharmacy. Araw-araw for longer life. Buena Ronda! Buena Ronda! Maayong adlaw. Ako si Grishalan Espino from Iloilo. My friends made my life happier and brighter. Gani, they introduced me to MX3 capsule. Masaligan ko ang MX3 capsule kay cholesterol and fat-free ini. I also love MX3 coffee. Plus points pa kay high source ini sang calcium and vitamin C. I love MX3 just like I love my friends. Permi mo gid masaligan. Diri na ko sa tunay, natural, at orihinal. MX3. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. My next number. Mayad nga balita sa mga miyembro konsumidor it Aklan Electric Cooperative. Nagabalik uman ro Magbayad sa Insaktong Oras, Kabaylo it Bugas raffle promo. Bukas para eamang sa mga residential accounts nga makabayad sa adlaw mismo o bago ro due date sa bisan siin nga Akelco paying offices. Kwalipikado ka it isaeang ka raffle coupon para sa tsansang makadaog it 2 kilo nga Yummy Rice. Korek na korek kon may nakasueat nga congratulations sa mabunutan mo nga raffle coupon. Ops, indi pwede ro past due bills ha. Ro direktor, officers ag empleyado it Akelco hay indi pwede nga mag-entra. Magbayad sa tamang oras, kabaylo it bugas, raffle promo. This time check is brought to you by the Saint Gabriel Medical Center Incorporated. Energy time, mga kasimanwa, alas 5:27 eon sa agahon. Buena Ronda! Buena Ronda! Kasimanwang Malbert Dalida, Buena Ronda! Classic talaga. Buena Ronda! Buena Ronda! Buena Ronda! Buena Ronda! Balik kita, mga kasimanwa, sa aton karon nga pag-ililiba paagi sa palatuntunan. Buena Ronda! Buena Ronda! Bilang ginikanan, ako personally nagapasalamat mat-ana, no, sa tanan naton nga mga non-government organization, sa aton nga mga taga-PNP, sa aton nga mga taga-Bureau of Fire, ag sa iba pa nga mga private individual nga nagbulig bisan papaano, ha, sa pagsabat sa panawagan para sa Brigada Eskwela. Buena Ronda! Buena Ronda! Ako personally, wa tang kahilamon. O, pero si misis ko, igto mat-a sa school, ha, it amon nga mga children, no? Mabahoe man actually nga bulig gid man. Such a noble deed nga may mga tawo nga nagaulikid sa aton nga mga inunga. Buot hambaeon karon, mga kasimanwa, sa akon atang personal nga panan-awan, nga kita nga mga Pilipino, mabahoe ro aton nga pagkilaea sa edukasyon nga ginatawag. Buena Ronda! Buena Ronda! That is why, no, mga kasimanwa, nga dapat gid nga tatapon ta ro aton nga mga inunga. Kon may mga eugta man mana kita, mga propiedad nga ipamana kanda, wa man. Ro literal nga edukasyon, matter of mentality, how we treat people, dapat una gid pirmi, ano? Bukot pareha sa iba naton ngara nga mga naobserbahan ta nga nagauaspirar euman para sa pagaabuton nga eleksyon. Ag nagapangmugo eon do mga wa gapangmugo anay. Nagakukindat eon makon katani mga bae-a nga. Ay, Maryosep. O, dali eang gid, ha. From bottom to top, umpisahan ta ro mga mensahe ninyo nga ginpadaea matapos it aton ngara nga friendly reminder, ho. Indi kita magkalipat, mga kasimanwa, mga pangga, mga darling, mga sweetheart. Mag-DTX 500 adlaw-adlaw, ha. Ham-an? Makabulig ra sa paglimpyo it aton nga atay dahil kinahanglan gid man paagi sa pagbuoe it mga toxins halin sa aton nga ginakaon ag ginainom kada adlaw. Ham-at DTX 500 gid? Dahil ngani ro DTX 500 ro may pinakamataas nga oxygen radical absorption capacity value. Imaw ra ro aton nga pinaka-power antioxidant, mga kasimanwa, nga nagasilhig, nagabuoe, naga-flush out it mga free radicals nga nagatener sa aton nga dugo, nga nagiging kabangdanan it pagkasamad it aton nga atay. Sa DTX 500, protektado kita sa delikado nga fatty liver, nga kon mapabay-an rason man it cirrhosis of the liver or cancer sa atay. Haeungan ta gid ro aton nga atay, ha, nga indi maghubag, indi maghagok, indi magka-cancer. Mag-DTX 500 kada adlaw. Sa uman ro DTX 500, mabakae sa mga botika ag sa Clinica de Alternativo Medicina and Wellness Center sa Defenders Building, Osmeña Avenue, Kalibo, Aklan. Buena Ronda! Buena Ronda! Kasimanwang Jomelin Magarso, good morning, Kas Malbert, watching from Hong Kong. God bless ba? Salamat gid. Buena Ronda! Buena Ronda! God bless Philippines, ha. God bless to you all. Sige, thank you so much. Kasimanwang Sauyasa, good morning, sir. Good morning, ma'am. How are you? Kasimanwang Chris Delito Sambilad, good morning. Ano ra? Ma'am Iris Serlino, shout out do diri sa Peace Valley, Lahug, sa tanang naminaw og sayo. Yehey! Buena Ronda! Buena Ronda! Okay, sige. Kasimanwang Rose Sumagaysay Ricardo, good morning, Kas Malbert. Makape anay kuno kamo ni Tatay Pilo. Ay, sa siin man, wa man yani. Kasimanwang Rinaldo Regalado, good morning, Idol Malbert. Pa-shout out kami iya sa Barangay Lumaynay ho, sa mga family Regalado, De La Vega, Gallardo, Matias, ag Elias family. Thank you gid! Buena Ronda! Buena Ronda! Okay, sige. Kasimanwang Ben Simahe, kaina, no? Kasimanwang Konsehal Michael Villanueva Solina. It's another Manic Monday. Good morning man sa mga kasimaryo mo una sa Laguinbanua West, Numancia. Buena Ronda! Buena Ronda! Kasimanwang Roderick Reynon, good morning sa mga taga-Badio, Numancia. Thank you gid. Kay pareng Gregorio kaina, no? Sige. Ha? Ano ba na nga ginagaha kara kaina? Buena Ronda! Buena Ronda! Kay dumduman ta man dayon do senaryo sa mga magayo-gayo nga baryo baga ho, ag literally baga nga wa ikaw it service nga saeakyan, pasaeamat ka eang kay kon may magpasakay kimo, no, kon ikaw baga unga pa ngaron nga maisot ho, kinahanglan niya makaabot sa eskwelahan, 4 to 5 years old, pabaktason mo't mga tag-2 kilometro, mayad eang kon karsada eang baga, ay kon may mga ginaagyan pa nga mga sapa, may mga ginaagyan pa nga mga hanging bridge, gutom eon pag-abot, ha? Lupaypay eon do unga. Tapos hay gurinaton pa ni ma'am, wa ka gapamati. Mayad eata kon may imo nga teacher nga literal nga maguguy-on. Ay, wa gali ikaw to it tsinelas nga bag-o pag-uli to? Ay, aki, sin-o makaron sa panahon ngara, no? Kon may una, saeamat. Praise God, literally. Buena Ronda! Buena Ronda! Wa ta't personal sa mga teachers, ha, pero ro buot hambaeon naton kat mga literal baga nga nakakasalamuha adlaw-adlaw raya ngarang mga estudyante, mga pupils nga mga makaguguoy, no? Aton karon nga mga teachers una nga may mga sarili man nga mga estudyante, ginhawa man ipaigo-igo ro sweldo para nga maka-trespasser man. May inugbakae it school supplies. Tapos matandog rong tagipusoon, ay haki ro akon ngara nga eskwela ngara ho. Bisan tsinelas, uwa. Ano baga ro mayad kara? Buena Ronda! Buena Ronda! Sa mga nagaisip man abi, Manay, halimbawa, no? Indi ko man abi ron, mana Kasimanwang Malbert, basta-basta nga intrahan, no? I cannot change the course of their lives paagi man lang sa pagkuan kanda, pagbakan ko abi mana sanda it uniform, bakan ko sanda it tsinelas. No? Basi kon anano rayon dong interpretation. Buena Ronda! Buena Ronda! Oh, pero para sa isaeang ka Kristiyano nga nagaulikid sa ana man nga isigkapareho sa ana nga igmanghod, di ba? Hamat magkahadlok ako. Di ba? Hamat magkahadlok ako. Akon abi kara sa minatuod hay nothing personal, no hard feelings, kabay pa. Ro punto baga nga inaon gid kita, adlaw-adlaw naton nakikita, medyo ginapabay-an baga naton. So, nagasakit man ang buot. Buena Ronda! Buena Ronda! Pero sige lang. Ida mga daya ngara nga kahigayunan, especially sa mga politicians naton nga literal nga public servants by heart, no? Pangabay. Ro mga daya ngara nga mga bagay, humanami ra literal nga kon gusto gid ninyo nga maghumot, quote and unquote, kamo sa mga tawo, nugay kamo't pinanamad it inyo nga mga kaengkwentro sa politika, pag-obra't mayad. Buena Ronda! Buena Ronda! Brigada Eskwela, oportunidad ruyon nga makalingling ka rito sa mga igmanghod mo ho nga abi hay kon ikaw nagaaspirar ka nga magbalik sa pagpanerbisyo kon natapos ron imong term, ibaw man imo nga hap-an, no? Haron ho, mga igmanghod naton nga mga kubos. Wa man kita nagahambal nga agad-agad tsinelas eang ro bag-o. Di ba? Hay ro mga naandan naton nga mga senaryo sa mga quote and unquote, compliant kuno ag daya karang pupobre man nga aspirante, hukip-hukipan kauna kon mag-campaign period it papel ngara nga maisot nga may anda nga pangaean, tapos hay ibutang nanda sa ballpen. Kon amat sa lighter, mas mayad pa nga uwa eang duyon ngaron. Mas mayad pa nga ginpinsan na lang ro, suggested retail price man lang aton ngara, ha. Okay? Kat literal ta baga nga makabulig sa mga tawo. Okay, ballpen, itao mo sa isaeang ka nanay, alinon nana ron? Kon ballpen, gintao sa tama sa mga estudyante, no, haron panupod. I believe tama eon nga bisan di mo pagpangaeanan. Imo nga presensya, makita kit mga tawo, baw nano ra anang intensyon kara. Okay, bi patan-aw, bisan ang ballpen nga gintao. Wa man pangaean da. Hay aki, siguro nagahandom gid mat imaw kara nga bisan indi eon mo magsikat, gabulig imaw. Buena Ronda! Buena Ronda! Ekspektaron mo abi sa minatuod, basta may pangaean, balde, arinola, euwag, tabi-tabi sa mga posible nga nagapamati nga mainsultuhan, ay wa man tako't intensyon nga duyon. Abi amat-amatan naton bayluhan duyon ngaron nga kultura. Ay naga-expect karon do tawo, naga-interpret nga, okay, you give us something, but you are also expecting something in return. Buena Ronda! Buena Ronda! Di ba? Pero kon literal nga bulig, ang mga ni Aquino, abo dayon nga guwa nga mga quote and unquote bulig, ag buligan. Pagdali lang eleksyon. Buena Ronda! Buena Ronda! Anyways, sa mga nagapanerbisyo publiko mat-a, literally naton nga mga politicians nga mabasa mo mat-a, maobserbahan, makita nga literal nga nagatrabaho, ginatrabaho nanda ro posisyon nga ginpahueam kanda it tawo, very good aron sanda, ha? Aron mga tawo nga indi dapat magpinanimbang kay man nagapati baga nga sa akon ana nga pagiging public servant, sa akon nga pagiging barangay kagawad, sa akon nga pagiging barangay kapitan, pagiging mayor, SB member, et cetera and et cetera. No? Nasabat ko rong panawagan nga it tawo kakon nga magpanarabaho. Okay? At the same time, nagarisgo man ako. Amat-amaton ko it pakilaea rong minatuod nga pagiging public servant. Okay? May masagasaan ako, ag may pahalipay ako nga mga tawo. Iprayoridad ko ta halimbawa rong mga tawo nga nagamasakit. Bisan kumuot ako't personal ko nga kwarta sa bulsa, okay lang. Ay part man dun it pagiging public servant ko, alagaan ko rong ikamayad it akon nga mga kasimaryo, kasimanwa. Buena Ronda! Buena Ronda! Bukon it hambae nga i-mention ko abi si Paring Greggy Gregorio ngara ho, ay kita ko man da personally nga may heart of gold. Manginginom ako, pagahilong ako abi halimbawa, indi ta ako kana magsunggod kon diin ako taw-a't inom. Amaan, kilaea ko ta imaw nga bukon ta imaw it dikaron eang hasta. Ay nano abi, problema man matuod sa pila naton ka mga kasimanwa, iba naton nga mga botante, ro standard nanda nga gina-set hay salungni ka ta. Ay, animal nga klase it sapat. Buena Ronda! Buena Ronda! Kon indi ako pagtaw-an it sangka lungnik, indi ko pagbotohon do tawo, apisar nga may mga mayad imaw nga inobrahan. Buena Ronda! Buena Ronda! Ag anano nga klase it inobrahan do aton nga ginausoy? Ha? Kon do isaeang ka politiko, isaeang ka public servant, indi naton makita nga wa nagapanupod it kwarta, wa nagapanupod it bugas, does it mean nga wa sanda nagaobra ku anang trabaho? Buena Ronda! Buena Ronda! Di ba, kasimanwang Sel Soriano from Caloocan, watching gid, ha? Sa pamilya Martinez ag Soriano family sa may Alipios. Basi Aliputos ra, no? Aliputos, Numancia. Okay. Iba ro atong standard sa criteria ngara ho nga gina-expect mat-ana it konstitusyon nga ginatawag. Basta gani wa gapanao it alak, indi pagbotohan. Nanong klase it mga utok man? Buena Ronda! Buena Ronda! Oh, sa mga nagausoy it inobrahan, haron man manami man nga uistoryahan, pero indi man kita maghambae baga nga totally nga wa it inobrahan. Okay? As a matter of fact, and seriously speaking, ro pag-attend, ibutang tang halimbawa, SB, Sangguniang Bayan. No? Kon literal naton nga ginamonitor ag ginausoy ro anda nga performance, maualigid man kita sa munisipyo, magbubantay kita sa schedule nga ginatawag it regular nga sesyon, no? Mga kasimanwa, abo man kita't nasasayran nga, huo ngani, mayad ang imaw magpanupod it 50 pesos para sa mga nagasaka rinha nga pambakae kuno it bugong, ha? Pero kon hin-uno mo man lang makita sa sesyon, kon bukon it late nga nagasueod nga nagahugom pa it alak, tamimi man sa sesyon, wa man it ginasaligbat. Buena Ronda! Buena Ronda! You know what? Ro pag-attend sa mga regular nga session is literally man nga inobrahan. Okay? Performance mo man dun ay. Ha? Sagi ka't pupangampanya, pangako-pangako ka's tawo nga, abi, halimbawa, hay, ibhin ninyo ako para sa pagbag-o. Nano ngani, bisan sarili mo, indi mo man bag-o, pagahilong ka man gihapon nagpala-absent ka sa sesyon. Buena Ronda! Buena Ronda! Ipaagi mo lang sa pag-donate-donate, abi, halimbawa, una it bola. No? Kon may mga pahilangop nga piyesta, mga paliga-liga, hay di, nag-SB ikaw? Or nag-vice mayor ka? Or nag-mayor ka? Nagpungko ka sa, nagsueod ka sa politika para lang sa duyon nga bagay? Buena Ronda! Buena Ronda! Haron dayon do mga punto, mga kasimanwa, nga ginaseryoso it iba nga mga tawo, nagaaspirar nga kontrahon ka sa pagaabuton man nga eleksyon. Buena Ronda! Buena Ronda! Di ba? Kasimanwang Risa Inocencio, ano ro imong mahambae kara halimbawa? Ay, oho, abo nga excited, dali uman dong pagaabuton ngara nga eleksyon. Buena Ronda! Buena Ronda! Okay. Kanya-kanya nga panan-awan sa mga tawo, sa mga public servant, sa mga politiko nga ginatawag. May una ta nga mga tawo nga literal nga naakig, ha? Kon maka-observe sanda sa mga pagpanupod ayuda, nga nano man ang obra ngara ko mga public servants ngara, ginauto kita, gusto nanda nga magpabilin do estado sa aton nga pinuino nga kon wa sanda hay wa gid kita't mga ayuda. Buena Ronda! Buena Ronda! Sa mga nakauintindi runa, tabi-tabi lang po. Ay may una ngani nga literal nga nagapuna man. No? Mga kasimanwa, nano ra para katon da nga mga kubos, ay haman it sa pihak nga banwa to, sanda man do bida kato sa pagpanupod ayuda. Buena Ronda! Buena Ronda! Dali, ang alas 5:45 aton karon nga oras, standby sa mga inisyal nga mga report. Energy Police Report. Mga inisyal nga mga balita ni Kasimanwang Mary Joy de la Cruz Melgar. Kasimanwang Joy, good morning. Ano balita? Yes, Malbert, no, dead on arrival ro kara nga sangka construction na worker ngara matapos nga mabun-an it wa pa makilan-an kara nga persona, rikara ra sa may bahin kas Malbert it Tagas, no, sa banwa it Tangalan. Sa aton nga information nga nabuoe, ro kara nga biktima nakilala kay Rowen Tibon, imaw ra hay sangka 34 anyos nga residente man kara nga lugar kas Malbert. Didto abi nga gabii, gabii ra Sabado, mga tapna alas 11:30 ra pong orason, nagapungko ra kara nga biktima ngara kas Malbert sa tricycle. Ag sa impormasyon atong nabuoe, bali may awarding it kara nga basketball kay nagpaliga, pribado nga paliga ra kas Malbert na sa run karon nga barangay. Ag ku gabii it Sabado, bali, ngani awarding, ag nag-ano, mahawan ta, no, mahawan ta, ra kara nga mga tawo, tungod ngani mauean kuno sa ra kara nga gabii. Hay ro tawo sa sueod nga nagapartisipar sa rekarang awarding hay ano man lang man, sangka kiriti, ag iya sa guwa, Kas Malbert, hay sangka kiriti man. So, rekarang biktima ngara, nagapamungkoon sanda, ap-at kuno sanda ra, Kas Malbert, nga nagapungko sa guwa it rekarang pavement, ag ro daywa kara hay nagaeong nga mag-ihi, ag ro sambilog kara hay nagabakae kuno it rekarang sumsuman. So, nahabilin nga nakapungko rekarang biktima sa ruyon karon nga tricycle ngara, Kas Malbert, ag gulpi eamang kuno nga may nagbuno ta kara, Kas Malbert, naigwa nimo sa may, ano na, dapit sa may dughan. So, patal gid ra ana karon nga lastro. Hay suno ngani sa rekarang barangay captain rekarang Barangay Tagas, hay may pusa nga mga bote. So, pagaeom nanda, rato nga bote ro gingamit, no, sa pagbuno sa rekarang biktima. Pero indi gid abi kung sa mga bote, Kas Malbert, hay indi man ikaw mamatay eagi, no, sa pagbuno kung bote ro gingamit kimo, pero eaban siyaw gid, Kas Malbert, do gingamit sa pagbuno sa rekarang biktima, ag ro rekarang suspect sa pagpanawag naton sa aton karon nga tangalan PNP, hay blangko pa ro aton karon nga lock-up cell. So, eaban wa pa nadakpi, no, at large sa gihapon ro rekarang nagbuno ngara, Kas Malbert, sa rekarang biktima nga si kasimanwa nga Rowen Tibon, Kas Malbert. Oo, Yankee Custodio, taga-Tagas, Tangalan man. Mao man ngani aton kara hapon nga pag-istorya hay limited ro aton nga detalye dahil ngani nga rong duty investigator naka-off eot-a, no? Although naka-manage kita nga makabuoe it information, nakasuksok it T-shirt nga may hood ro unidentified suspect nga nagpaeagyo paagto sa area it Baluga Hills. Oo. Okay, so dead on arrival gid gali ro biktima ngara? Dead on arrival, Kas Malbert. Kay ro nagmunot baga nga residente man idto iya sa ospital, Kas Malbert, hay pagbalik eot-a hay nagapanangison eot-a, ag rato ta ngani gindeklara ta kuno nga dead on arrival ro rekarang gindaya sa ospital nga biktima it pagpamuno ngara, Kas Malbert. Oo, ay so blangko pa kita kara, bisan do tangalan PNP, magluwas eang sa kon makabuoe sanda it kompleto nga information, masabat ro mga pangutana, nano saga ko tawo ngara man it ginbuno. Di ba? Ay nano rong motibo ko suspect, siin ka eon makaron toto, ha? Nano ro imong personal grudge sa tawo ngara? Ay, nagainom-inom ta ra it, ro nakabutang sa aton nga investigation nga nabuoe is gauk-uk-uk-uk, mao ra't Red Horse beer pa man, malakas ang tama, gali hay malakas ang sipa. Iba't ro tama nga umabot kana kara, Ginoo ko. Ay. So, nagapanawagan abi kita, no? Not to speak in behalf sa pamilya it biktima, sa mga kapulisan. Personally, hay sabda abi ro daya ngara nga kuan, daya ngara nga natabo ngara, man it ginpatay mo ta ro biktima ngara, wa pa ngani kita kara ideya kon ano ra, may pamilya ra, may asawa ra, may mga inunga ra nga gaagto kunta sa eskwelahan makara, wa ka nakonsensya kara. Ay sus, Ginoo ko nga pagpangabuhi aton ngara, kon iba naton nga mga igmanghod, o. Naka-shorts, black T-shirt with hood. Sige, hay siin ka eon makaron. Ay, nako. Sige, kasimanwang Joy, iba pang balita kon may una pa gid. Samtang sa aton karon nga Kalibo PNP, Kas Malbert, ro rekarang nakahunong makara, sangka eaeaki, no, matapos ngani nga pabalang-balang nga nagsabat ngara, Kas Malbert, sa kagawad, no, kay Kagawad Melgarejo, naagi abi si kagawad ngara, Kas Malbert, kara sa may bahin it Kalachuchi Road, no, iya sa Barangay Andagao, kabii, ag may naagyan emong nagapupuniti ngara. Dali eang, kasimanwang Joy, basi kon ma-misinterpret kita, basi wa ko kasayod personally kon may iba pang kagawad nga Melgarejo. So, first name nana? Kim. Ayun, si Kagawad Kim gid. Okay. Oo, kaagi imaw, Kas Malbert, dikara sa may Kalachuchi. Oo. Sa ngagan nga ro raya nga daywa, bali lima abi kuno raya nga mga nagapuniti ngara, Kas Malbert, daywa ro raya nga ha-pick up, no, it aton karon nga pulis matapos ngani nga si Kagawad Kim ngara hay nagtawag it responde sa aton karon nga Kalibo PNP, tungod ngani pabalang-balang ana magsabat, no, sa raya nga kagawad it Kalibo ro mga persona ngara hay nagaawat man lang man kunta, Kas Malbert, siyempre, iya sa Kalibo sanda nagapupuniti, ag sa nga si, ano, kagawad nga, hay kagawad ngani, iya sa banwa ta Kalibo. So, ana karon nga ginsita, sa pagsita nana hay pabalang-balang nga, ano, kumbaga, bukon ta tilaga it kara nga mga persona ngara si Kagawad Melgarejo. Kay taga-Malinao ta gali sanda ra, Kas Malbert. Oo, hay rin ngani ginhimo sanda ron, daywa ro raya kara nga nadakpan nga iya makara nagakatueog, no, sa aton karon nga. Iya man lang man sa may liwan, sa may visiting area, Kas Malbert, wa sanda ginsueod gid sa aton kara mismo nga lock-up cell ro raya kara nga daywa ka mga persona ngara. Pero rong klaro nga pagdaya kana sa police station, Is it because sa pagbagaywan nanda or ginreklamo sanda pabalang-balang nga pagsabat? Di ko maano kung sa siin nga portion karon, basta nagtawag lang it responde, no, ro aton karon nga kagawad. Okay. Agud sanda ri. Duyon kaibahan man siguro, Kas Malbert, don. Duyon nga nagsabat pabalang-balang, ag nagpuniti sanda igto, nagkrear sanda it kara nga gulo ri karon sa lugar. Si Kagawad Kim, patar imo ngaron nga maisog man don. Basta sa tsakto, insakto, kung haras-haras ka't imo magkuan, ay, in fairness, wa sanda nakakilaea, pero it does not mean nga magbinalang-balang ka it sabat, kapin pa kung nakahinom-inom ka sabon duna. Iya pa kamo kung mga taga-Malinao kamo, halimbawa, wa kita naga-create it dugang nga senaryo, ha? Pero hay, ro inyong isog idto sa Malinao, gindaea pa ninyo iya sa Kalibo. In fairness kinyo, kung ano inyong trouble nga haagyan, ay tanan man nga tawo kuno, ginasugid nga may isog man nga sarili, basi kung in fairness, ginkursunada kamo, rason nga nagsuko Kalibo man kamo, nagbagaywan kamo runa, galing hay ginsita kamo, o, hay atubangan ninyo ro akusasyon ngaron. Ro pagbalang-balang nga sabat ay ginausig ko pa sa akon nga utok, makara kon is it a crime nga magsabat ka't balang-balang hay pwede ka nga tawgan it pulis? I don't think so. Basi iba man. Duyon ngani ginapaklaro man naton, Kasimanwang Joy, hay sa pulis naton, basi mateknikal, no? Kung anano rong particular nga crime. Kung halimbawa, malicious mischief, malicious mischief. Bastos ka nga tawo ka, magsabat ka. No? You hurt my feelings, you hurt my ego bilang isang barangay opisyal. Ay, bahala kamo na mag-atubang karon sa reklamo kinyo. Pilang bilog sanda? Lima? Bali, daywa iya. Daywa runa makaron. Okay, sige. Puro mga matangos, kuan na. Nagakatug abi, naga-side view sanda nila. Sige lang, ah. Importante, una sanda ag haom sanda nga magsabat sa akusasyon. Sige, kung may una pa gid nga paaman nga balita, go ahead. May paaman pa gid, Kas Malbert, may raya man nga, iya sa sueot mismo it lock-up cell ngara, sangka eaeaki ra, matapos ngani nga hana kunta nga magpanakaw it kara nga duway-duway, Kas Malbert. Sangka karton nga duway-duway. Sa sangka supermarket, iya sa may bahin it Toting Reyes, Kas Malbert. Ay, sige, kumplito nga galing doon. Ay, ano ron imaw? Hauspatan ag hadakpan, Kas Malbert. Ay. Ano baga nga? Ano, long neck? Tao ngani, basta duway-duway. Duway-duway kuno. Uhaw-uhaw siguro ro iba ay, no? Ay, ay. Ay, aki. Iba ta ro andang ginakagutman, do agak, Imaw gid, tama ka gid sa punto mo ngaron. Mayad ngani makon hambae ko last week, kung somehow ma-consider ikaw, no? Although wa gapagarehas ro tawo nga takawan mo, magapit-yapit sa posibilidad nga patawaron kay, "Sir, gutom gid abi, pasensya gid, gintug-on ko ro bugas, ginpaihapon ko sa ang pamilya." Di ba? Kon mga alak, kay nano ra imong intindihon di karon? Kasimanwang Gina Marcelino Luciano, pasensya gid, sir, ay nagakurog-kurog abi rang itlog kundi ako kainom. Di ko na ron eh. Nagakurog-kurog sanda kundi sanda maka mga alcoholic. Siongay. Ngani, oh, siongay. Gailing garing. Okay. Wa pa it, by the way, it na-custody una kasi na-found dead person ngato kung nagligad ngato nga Sabado. Hara ngani ro nagpukaw gid sa aton nga agahon, Kas Malbert. Ay, nakit-an naton dikara sa may, wa man ginsueod sa lock-up cell ro raya kara nga barkada ag ulihing nakaibahan ni Kasimanwang Francis de la Cruz ngara, Kas Malbert, nga si alias Ronron ngara o raya kara nga si Kasimanwang Ronmar Ortega. Iya ta imaw makaron gin-hold, no, it aton karon nga Kalibo PNP. Ay, abo pa nga kutana kita kara, Kas Malbert, kung haman gin-hold ta imaw ra, pero indi pa gid masabat it aton karon nga desk officer kay bukot imaw raya kara nga investigador. So, hugaton lang naton raya kara nga update kung mahingabot naton do linyada, no, kung mapa-presscon kara si Deputy Chief of Police Sir William Aguirre, Kas Malbert. Oo. Ag aton man ta kara nga punto hay mataw-at hustisya ro pagkamatay ngaron kana, no? Oh, kasi ano gid ay, bukot ta kumbinsido ro pamilya ngara, Kas Malbert, nga naeumos eamang. May ninay, di ba? Sa ruyon nga, Kas Malbert, wa pa gid naton na ano kung may ninay, wa pa gid klaro. Pero may mga blood stain abi, may mga makit-an nga nagtuo bang mga dugo rikato sa may stocking ito, Kas Malbert. So, ruyon do patimaan nga, ano, ag do tsinelas abi it raya kara nga biktima, bago imaw naadto rikato sa suba. Kay nakaplastar, Kas Malbert, maayos gid ang ginplastar. Ag may mga dugo ngato, Kas Malbert, duyon ngani, no, patindog ta ro ana karon nga plastada ri karon sa suba. Kung mga nagahumos ka, abi mana, syempre, naga-float kating, nagakaya or nagakueog kating, Kas Malbert, pero imaw iba ta, nagapatindog ta ro ana karon nga posisyon sa ruyon karon nga suba sa may Bakhaw Sur sa banwa't Kalibo, Kas Malbert. Sige. Ag bubo ron sa prangkahan tanan aton nga mga informations. Ay, siyempre, di man gusto nga pangunahan ta naton nga Kalibo PNP. Sige, thank you so much, Kasimanwang Joy. So, raya na ro aton karon nga inisyal nga report manggiling sa aton karon nga may Kalibo PNP Station. Para sa patas ag may tagipusoong pagpanerbisyo publiko, ako si Kasimanwang Mary Judy de la Cruz Melgar, Energy FM Kalibo, kasimanwa ko, palangga ko. Report. Energy Police Report. Alas 5:57 aton nga oras. Buena Ronda! Buena Ronda! Thank you so much sa mga inisyal nga mga balita, Kasimanwang Mary Joy de la Cruz Melgar. Abo man nga mga kriminalidad nga nagakaganabo. Kasimanwang Jonald Tanupan Dalida, good morning, ha. Regards din dyan sa mga taga San Isidro, Tagbilaran City, Bohol. God bless Energy FM Kalibo. Nagapa-good morning man sanday Mr. and Mrs. Vince and Maria Lenny Ribito Imahe kay Kasimanwang Joy. Oh, thank you so much once again, ha. Alas 5:58, dikara lang kita anay kita hasta sa aton nga pag-ililiba sa Lunes nga edisyon it palatuntunan. Buena Ronda! Buena Ronda! Iba pa nga mga balita, iba pa nga mga senaryos, makara, ha, bukas klase human. Balik eskwela aton nga mga chikiting, aton nga mga girls and boys, children of all ages. Kumusta man do mga apartment? Kumusta man do mga landlord ag mga landlady sa mga gwapa? Sa tanan naton nga mga pangga, mga darling, mga sweetheart nga nagdesisyon nga kami ro pagaibhan makarang agahon. Saeamat, saeamat gid nga abo sa mga always nagapamati, nagapati, ag nagaapin sa 107.7 Energy FM Kalibo. Pangabay, indi kita magkalipat, ha? Nagpasaeamat sa tanan nga mga grasya nga nabaton naton, nga pagabatunon pa halin sa mahal nga Diyos, kabay unta literally, pero mga blessings nga maga-remind katon, walang taong nabubuhay para sa sarili lamang. Ngani, kabay pa nga maging blessing man kita sa iba. Katuwang da kaina sa paghatod balita Kasimanwang Mary Joy de la Cruz Melgar, ma-pull out man dayon kami ni Kasimanwang Jerome Lastimosa, ho. Usoy man ta't iba pang balita. Partner naton technical Chief Noriel Pastrana sa pag-supervise sa gihapon amon nga officer in charge, Kasimanwang Jopel Perucho Magpusaw. Overall supervision it amon nga CEO o kon Chief Executive Officer, and at the same time, our KBP Aklan Chairman, Kasimanwang Apple Saraspi III. Para sa patas ag may tagipusoon nga pagpanerbisyo publiko, ako si Kasimanwang Malbert Dalida, it number 107.7 Energy FM Kalibo, kasimanwa ko, palangga ko. Buena Ronda! Buena Ronda!